Сывлӑх сунатпӑр, хисеплӗ куракансем. Эфирта «Литература тӗпелӗ» передачӑн черетлӗ кӑларӑмӗ. Студире Екатерина Якимова тата пирӗн питӗ паллӑ та хисеплӗ хӑнасем. Паян пирӗн патра хӑнара Атнер Хусанкай тӗпчевҫӗ тата Борис Чиндыков ҫыравҫӑ. Сывлӑх сунатӑп сире. Сывлӑх сунатӑп. Паян пирӗн ҫакӑнта пуҫтарӑннин пуҫтарӑннин сӑлтавӗ те питӗ пӗлтерӗшлӗ ман шутпа. Мӗншӗн тесессӗн нумаях пулмасть кӑҫал Атнер Петрович тата Борис Чиндыков тӑрӑшнипе Иосиф Дмитриев Трерӑн «40 чалӑш хӗрлӗ ту» ятлӑ кӗнеке ҫырнисен пуххи пичетленсе тухрӗ. Ҫав кӗнеке пирки те паян сӑмах пуҫарса калаҫас терӗмӗр. Паллах, пӗрремӗш хут кӑна мар калаҫатпӑр пулӗ, мӗншӗн тесессӗн республикӑра ҫак кӗнекен хӑтлавӗсем, презентаци пулса иртрӗ. Унта чылай ҫын пуҫтарӑннӑччӗ, анчах та эпир те хамӑрӑн литература тӗпелӗнче ҫак темӑна пӑрӑнса каяс мар терӗмӗр. Ҫавӑнпа тархасшӑн малтан ячӗ пирки ҫын пек ыйту ман ҫуралчӗ. Мӗншӗн 40 чалӑш хӗрлӗ ту тесе ят панӑ-ши ҫак кӗнекене? Мӗне пӗлтерет-ши? Мӗнле сӑнар вӑл? Кунта ҫакна каламалла пуль, ку кӗнеке ятне Иосиф хӑй панӑ. Ну, пӗле Иосиф ӗнтӗ вӑл иртнӗ ҫул чӳк уйӑхӗнче, ноябрь уйӑхӗнче уйрӑлса каять пӗртен, ҫавӑн пек йывӑр чирленӗ хыҫҫӑн. Кӗнекепе эпир ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Ҫав июнь уйӑхӗ, июль уйӑхӗсенче пулмалла халь, ну, июнь уйӑхӗ вӗҫӗнче пулмалла. Кӗнекепе, ну, хӑйӗнпе пӗрле ӗҫленӗ. Вара кӗнеке ятне мӗнле парапӑр тесен, вӑл каларӗ, 40 чалӑш хӗрлӗ ту, хӑй каларӗ, унӑн хӑйӗн кӑмӑлӗпе хӑй панӑ ят вӑл. Ну, сӑввисене вуласан унта курнать ӗнтӗ, вӑл уншӑн темле ҫавӑн пек асамлӑ, темле идеал темелле-ши чӑваш халӑхӗн мана ҫавӑн пек туйӑнать хама. Ну, сӑнар пек. Сӑнар ӗнтӗ, сӑнар вӑл темле ӑна хӑйӗнчен лайӑх никам та ӑнлантарас ҫук пуль ӗнтӗ, анчах та вуласассӑн вот кашниех ҫавна туйса илме пултарать пек. Ҫапла ведь, Петрович? Ну, ҫапла, ну, хӗрех вӑл хӑй те вӑл, темскерле асамлӑ хисеп хӗрех. Тата ахальтен мар кунта хуплашка ҫине кӑларнӑ юхтарӑн ӳкерчӗкне, унта та темскерле асамлӑ тӗнче курӑнать, унта тӗрлӗ чӗрчунсем, этемсем. Астарса пӑхас пулать ӗнтӗ. Хӑй сӑнланӑ ҫав ӳкерчӗке Иосиф Дмитриев Трер. Хӑй ят парса хӑварнӑ. Ну, ят парса хӑварнӑ. Ӳнерҫине те хӑй суйланӑ. Картинине те ҫак ӳкерчӗк. Картинине те ӳкерчӗк. Художники кунта Станислав Юхтар. Ҫапла ведь. Эп ӑнланнӑ тӑрӑх, ну, вӑл хӑй ҫак кӗнекене курса юлаймарӗ, шел пулин те, ҫапла ведь? Юлаймарӗ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн вӑл пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче уйрӑлса кайрӗ пирӗнтен. Ну, вӑл ал ҫыруне курнӑ ӗнтӗ. Ал ҫыруне курнӑ вӑл ҫав сӑввисен пайне, мӗнне, ну, кӗнекене курман ӗнтӗ, шел пулин те. А мӗнле эсир пырса тухнӑ ҫак шухӑш патне? Ҫак кӗнекене пухса кӑларас шухӑш патне? Мӗнрен пуҫланчӗ ҫав, ӑҫтан вӑл амаланса тухрӗ? Ну, вӑл тахҫанах пулнӑ ӗнтӗ шухӑшӗ. Ӑна Николай Егорович Лукьянов ӗнтӗ вӑл Иосифӑн тепӗр тусӗ, вӑл тахҫанах калатчӗ, пилӗк-ултӑ ҫул каллах. Ну, пуҫтарса пар-ха, Иосиф, тесе ал ҫыру. Кӗнекене хам укҫа тӳлесе кӑларса парап тесе, вӑл ӗнтӗ укҫа тӳлесе кӑлартӑмӑр кӗнекене. Анчах та, ну, Иосиф пуҫтарӑнкаларӗ, пуҫтарса ҫитереймерӗ пулмалла, вара мана каларӗ, Николай Егорович, хӑвна хӑв тытӑн-ха, пуҫтар-ха ҫак кӗнекене тесе ӗнтӗ. Ну, мӗншӗн ӗнтӗ, мӗншӗн тесессӗн Иосифӑн пӗр кӗнеке те ҫук. Ку пӗрремӗш сӑвӑ кӗнеки ӗнтӗ ун хӑйӗн хӑй ячӗпе хуплашка ҫинче, анчах та ҫав вӑхӑтрах вӑл питӗ вӑйлӑ сӑвӑҫ пулнӑ ӗнтӗ, вӑл пичетленсе пынӑ. Чи пӗрремӗш сӑвви ун ҫав хӑй Ҫеҫпӗл фильмра ӳкернӗ чухне 71-мӗш е 72-мӗш ҫултах тухнӑччӗ. Вӑл «Коммунизм ялавӗ» хаҫатра тухнӑ пулнӑ. Чи пӗрремӗш сӑвви 72-ччӗ пулмалла унта «Коммунизм ялавӗ». 71-мӗш ҫулта тухнӑ. Е 71-реччӗ, астумасть халь. Чи пӗрремӗш сӑвви «Коммунизм ялавӗ» хаҫатра 71-мӗш ҫулта. Вот шутласа пӑхӑр-ха, вӑл 71-ре, ну, 50 ҫул тейӗпӗр ӗнтӗ, 50 ҫул хушшинче ун пӗр кӗнеке те тухман. Мӗншӗн тесен вӑл хӑй ҫынни ҫавӑн пекрех пулнӑ пуль ӗнтӗ пит. Сӑпайлӑ. Сӑпайлӑ те мар, ун пичетленес, темскер ун пек вӑл тухса пынӑ ҫав Ҫеҫпӗл ҫеҫкисем кӗнекере ҫав. Ну, Ҫӗнӗ кӗвӗ кӗнекере Утӑм альманахра тухнӑ. Утӑм альманахра пулнӑччӗ. Утӑм альманахра икӗ кӑларӑмӗнче те пулнӑ, анчах та журналсенче ун пӗр-икӗ публикаци кӑна пулнӑ пулмалла ӗнтӗ, темскер вӑл мӗнле калас ӗнтӗ. Ну, мана вӑл каларӗ ҫав кӗнекипе ӗҫленӗ чух, эп ӑна пӗлмен те. Мана тет, эп кӗнеке алҫырӑвӗ те хатӗрленӗччӗ тет. Кайса патӑм тет кӗнеке алҫырӑвӗ издательствӑна. Хӑш ҫулне каламарӗ ӗнтӗ. Тахҫан кӑларас шухӑш пулнӑ пулмалла. Мана каларӗҫ тет. Кунта парти пирки, кунта Ленин пирки пӗр-икӗ виҫӗ сӑвӑ ҫырса илсе кил малтан пуҫлама тесе. Ну, ӑна ырӑ шухӑшпа каланӑ ӗнтӗ. Ӑна ырӑ шухӑшпа кӗнекине кӑларса парас тесе. тесе каланӑ редакторсем. Мӗншӗн тесен вӑл вӑхӑтра чӑнах та ҫавӑнтан евӗрлӗ темскер кирлехчӗ, унсӑрӑн кӑларма йывӑрччӗ, паянхи самана мар вӗт-ха. Эп тет алӑ султӑм та тухрӑм та утса тухса кайрӑм тет вӑл. Иосиф Александрович ун пек ҫын мар пуль вӑл. Ун ҫавна та ҫырас килмен ик-виҫ сӑвӑ тепри пулсан, ну эп пулсан ҫыраттӑмччӗ пуль ик-виҫ сӑвӑ. Мӗн ӗнтӗ унта? Темле эсӗ те ҫырмастӑрччӗ пуль. Мӗншӗн тесессӗн вӑл вӗт-ха хӑй пирки те калать вӗт-ха, ирӗклӗ ҫын тесе ҫӳлте вӗҫме шухӑш ирӗкӗ кирлӗ тенӗ вӑл. Ну вӑл вӗт-ха пӑсмастчӗ вӗт-ха вӑл, ну кӗнеки пӗрех юлатчӗ ун сӑввисем. Ну ик-виҫӗ сӑвӑ ҫыратчӗ вӑн. Ну, эп калаймастӑн те уншӑн. Ну, вӑл ҫавӑн пек вӑл эп ҫаврӑнса утса тухса кайрӑм тетӗн те. Иосиф Александровича палланӑ ҫынсем пурте пӗлеҫҫӗ пуль, вӑл ҫав тери ирӗклӗ ҫын пулнине. Ну, ҫавӑн пек ӗнтӗ. Сӑмах, вӑл пирӗн пурнӑҫра пулнӑ эпир халь сӑввисем пирки калаҫрӑмӑр та, анчах та вӗт-ха Иосиф Трер вӑл чи малтан сӑвӑҫӑ мар. Вӑл пирӗн режиссер та, драматург та, актер та, куҫаруҫӑ та, вӗрентекен, вӗрентекен те, юрӑҫ, юрӑҫ, чӑваш чӗлхи вӗрентекен этнотеатровед, тӗпчевҫӗ, тата ытти те. Ну, тата ӗнтӗ чӑваш тӗнне хӳтӗлекен тетчен те вӑл хӑйне. Вот мӗнле ӑшлатӑр, вӑл чи малтан кам е ун пек калаҫу вырӑнсӑр-и? Калаҫу. Ну, может, вӑл Иосиф, Иосиф хапӑрла каласан, вӑл пурпӗрех ӗнтӗ ҫав пӗтӗм сӑнарсене, пӗтӗм ҫав рольсене пуҫтарать вӑл. Вӑл ҫав Иосифах юлать вӑл. Ну, пӗр тапхӑрта вӑл, калӑпӑр, сӑвӑҫ. Ну, сӑвӑсем яланах ҫырнӑ пулмалла. Ҫамрӑкла ҫырма пуҫланӑ та, маршрутпа яланах ҫырнӑ. Ну, анчах мӗнле калмалла, пичет валли мар тейӗпӗр, ну, пичетлес тесе мар те, ят илес мар тесе, ну, хӑйне валли, ҫывӑх ҫынсем валли, ну, тӗрлӗрен. Тата ун ҫав чӑваш, чӑн чӑвашсен тӗнекмен чӑвашсен мене тӗнче курнипе шухӑшлавӗпе интересленме пуҫланӑ та вӑл вара нумай-нумай ҫав мен сӑнарсем тейпӗр ун поэзине кӗнӗ ҫав ҫавӑнта кӗлӗсем унта вӗресуру чӗлхисем унта тата ытти те вӗсем пур унта. Ну вӗсем урӑхла, вӗсене вӑл хальхи ну модернистла поэзин мен шыравӗсемпе ҫыхӑнтарма пултарнӑ тейӗпӗр. Хӑйӗн поэзийӗ ҫапах питӗ хӑйне евӗрлӗ. Унта аваллӑх сасси те пур, аваллӑх ахрӑмӗ, ҫав вӑхӑтрах хальхи самана темскерле ҫӗнӗ сас, ҫӗнӗ курӑм. Вӗсем пӗрлешсе кайнӑ темскерле поэзинче. Вӑл интереслӗ питӗ. Анчах та унӑн поэзине, ну, эпир классикӑлла поэзи тесе калаймастпӑр. Вӑл ирӗклӗ сӑвӑ-и е, тен, сӑмахран, Айхи хӑйӗн поэзине хакланӑ пек юмӑҫ ӗнерӗвӗ тенӗ пек, темле ҫав юмӑҫ чӗлхи пекрех те вуланаҫҫӗ пулмалла. Вот унӑн поэзине эсир тӗплӗнрех кӗрсе каяс пулсассӑн мӗнле хакланӑ пулӑттӑр? Мӗншӗн тесен, паллах ӗнтӗ, унта калӑм кунӗсем, унта час-часах ҫимӗксем тӗл пулаҫҫӗ. Халь эсир калар, авалхи чӑваш тени. Ну, паллах, ӗнтӗ эпир ӑна ҫыхӑнтарма пултаратпӑр Ҫеҫпӗл сӑввисемпе. Вӑл Ҫеҫпӗл рольне вылянӑ пирки мар, вӑл ӑнсӑртан пулчӗ тепӗр, ӑнсӑртан мар ӗнтӗ, ну, вӑл ун чухне студент, вот студент ҫав, ҫав фильм валли режиссерӗ пынӑ та института унта Ленинградра ӗнтӗ. Вот шырама пуҫланӑ та вара икӗ актера суйласа илнӗ. Ҫеҫпӗл валли роль валли Иосиф Дмитриева и тата тепӗр унӑн мӗн тӑшманӗ пулмалла ӗнтӗ вӑл ҫав фильмра мӗн Владимир Бурмистрова. Вот вӗсем вылянӑ ҫав фильмра. Анчах та Ҫеҫпӗл союзӗнче тоже пур ҫав халӑх сӑмахлӑхӗн йӗрӗсем унта вӗри-суру, ылхан унта, мӗнсем унта, вӗсем пур. Вӗсем ман шутпа, ну, Иосифшӑн вӗсем питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнӑ ҫав япаласем. Кайран ҫав авалхи чӑваш сӑмахлӑхӗн йӗрӗсем Айхи пултарулӑхӗнче те, ҫамрӑк чухнехи ҫырнисенче те палӑраҫҫӗ кӑштах. Ну, питех мар, урӑхларах, ну, пур унта. Вот ахальтен мар мен Иосиф лартнӑ спектакль пур «Чӗретевӗ» ятлӑ. 2013 ҫулта мен лартнӑскер. Вара унта тӑватӑ унта сӑвӑҫ унта Ҫеҫпӗл, Хусанкай Митта тата Айхи. Вот вӗсемпе вӑл ҫыхӑнтарнӑ. Вӗсем сценарисем урлӑ хӑй ҫырнӑ меню пьесине. Вара ҫав вӗсен ҫак тӑватӑ поэт сценарисем урлӑ вӑл ну, кӑтартма тӑрӑшнӑ ҫав поэзин аталанӑвӗн ҫул-йӗрне ҫав вӗсен шӑписем тӗрлӗрен пулнӑ паллах. Ну, трагедире те пулнӑ, урӑхларах та пулнӑ. Ну, ҫапах та вот хӑйне евӗрлӗ ҫав пек вот никӗс пулнӑ ман шутпа. Унӑн поэзийӗнче вот ҫак. Тӑватӑ сӑвӑҫ. Ну, халь ҫак кӗнеке тухнӑ хыҫҫӑн, ман шутпа, ӑна та ҫав рете, ҫӳлти поэтсен ретне лартма пулать. Эпир унччен ӑна пӗлмен лайӑхӑн. Ҫак вак-тӗвек публикацисем пулнӑ тӗрлӗ сборниксенче, сӑвӑ пуххисенче, унта, кунта, журналсенче, хаҫатра, Аван-и хаҫатра тухкаланӑ. Но ҫапах та тулли ҫамрӑк сӑнар поэт пек ун пулман. Кунта вӑл, ман шутпа, уҫӑлса каять вӑл пӗрремӗш хут. Сӑмах май, пирӗн кунта ҫак кӗнекен презентацийӗнче паллӑ артистсем унӑн сӑввисене вуланӑ сыпӑксем пур. Эпир итлесе пӑхар-ха ӑна. Ман сассӑм янравӗпе те таппипе тулса сӑмах пулать. Туссен, ютсен чӗрисене кӗрет сӑмахӑм. Ҫӑвар уҫма хӑйман самантсенче мӑйран пӑвать. Чарма пӑхсан, хирӗҫ тӑрсан хама ҫапать. Ҫӑкӑр. Те вӑхӑтсӑр вилнисен ыр ячӗ ҫӗре ӳксе ҫӗтсе ҫухаласран. Атте пулассисен шурмамӑк пек ачашӗ хаярлӑхпа, юнпа варланнӑ хирсенчен таврӑнманран. Анне пулассисен ӑру тӑсас хӑвачӗ Йӗпреҫ вӑрманӗнче шӑнса пӑрланнӑран. Чӗрӗ тӑрса юлнисен ыр ячӗ ҫӗре ӳксе ҫӗрте ҫухаласран. Ятне, ал-урине, сасне ҫухатнӑ чунсене те ҫак анлӑ ҫӗр ҫинчи этемлӗхе чӗррӗн хӑварнӑ хӗл сиввисене те асра тытма мана анне ҫуратнӑ. Шел пулин те, чӑнах та, вот яланах, ялан тенӗ пекех ҫӗмӗк пулса тухать. Ҫынна эпир уҫҫӑн куратпӑр, вӑл уйрӑлса кайнӑ хыҫҫӑн кӑна, шел пулин те. Вот Ҫеҫпӗл терӗр те, унӑн ҫын пек Ҫеҫпӗлпе ҫын пек реминисценцисем те курӑнса пыраҫҫӗ пулмалла. Тӗслӗхрен, Ҫеҫпӗлӗн пурччӗ ҫын пек йӗрке шӑршлӑ каҫ юрри. Эпӗ, сӑмахран, Иосифӑнне шыраса тупрӑм, ҫӗрнӗ каҫ шӑрши те ҫын пек сӑнарсемпе усӑ курать. Вот витӗм кӳнех пулмалла, мӗншӗн тесессӗн икӗ ҫул каялла вӑл пирӗн патра передачӑра хӑй пулчӗ, хӑйӗн юбилейне халалласа передача ӳкернӗччӗ унпа. Унта каланччӗ уншӑн ӗнтӗ Ҫеҫпӗл кӑна мар, Ҫеҫпӗл те, Айхи те, Эйзин та, Мартьянова та пӗлтерӗшлӗ тесе. Вот Эйзина та знать вӑл. Вот эсир паллашнӑ чухне те, Атнер Петрович, тахҫанах паллашнӑ вӗт-ха, 67-мӗш ҫултах тесе ҫырнӑччӗ. Ҫапла кайран туслашса кайнӑ Ленинградра вӗреннӗ чухне. Ленинградра вӗреннӗ чухне унта пулнӑ ҫӗмӗк самант. Но эп Ленинградра вӗреннӗ университетра, Хӗвелтухӑҫ факультетӗнче, вӑл ӗнтӗ театр, музыка, кино институтӗнче. Вара вӗсен институтран инҫех мар, унта Невский проспекчӗпе Владимирский проспекчӗ кӗтессинче пурччӗ ҫамрӑк вырӑн, ят, паллӑ вырӑн. Ну, вӑл официаллӑ мар ятпа, ҫамрӑк Сайгон ятпа ҫӳренчӗ. Унта такамсӑр пуҫтарнӑ ҫамрӑк сӑвӑҫсем унта, тӗрлӗ ҫав рок-музыкӑна вылякансем унта, Кинчев унта, Гребенщиков тата, ну, и позднее ну, кофе ӗҫме унта ҫӳренӗ эпир, калӑпӑр, ҫав кафене. Вара ун чухне ӑнсӑртран ҫамрӑк Иосифпа тӗл пултӑмӑр ҫавӑнта. Вара мана кӑтартать вӑл виҫӗ хӗлӗх кӗнекине. Унта виҫӗ сӑвӑҫ тухнӑ. Эйзен, Алексей Атил тата Вениамин Тимаков. Ну, хӑйне евӗрлӗ пулнӑ ҫав пӗчӗк, пысӑк мар кӗнеке. Редакторӗ пулнӑ Геннадий Юмарт ҫав кӗнекен. Ну, хӑйне евӗрлӗ пулнӑ ҫӗнӗ чӑваш поэзийӗн, ну, манифест темелле, манифестчӗ, но поэзипе ҫырнӑ. Ҫӗнӗ юхӑм ӗнтӗ, ҫӗнӗлле сас пуль-ха ӗнтӗ. Ҫӗнӗ сас, да. Вот вара вӑл пуҫларӗ поэзинран, ун сӑввисене вуласа, ун чухне вӑл хӗлле пулнӑ, нарӑс уйӑхӗ, февраль, ҫил-тӑман урамра ларипе ҫӳретпӗр унта, унта кунта каферен тухса уже, ун чухне мӗнле каламалла, алӑкӗсем уҫӑ пулнӑ, подъезда кӗме пулатчӗ, халь ниҫта та кӗрейместӗн. Шӑнса вилсен. Вот унта шӑнса. Кайса вара унта кӗрсе каллех сӑвӑсем ҫав Эйзен сӑвӑсене вуланӑ. Вот ман валли вӑл, эп ун чухне пӗлмен те кам вӑл. Эйзен, Аттил, унта Тимаков, ну, унта хам араб чӗлхине, араб сӑмахлӑхне вӗреннӗ май унта чӑваш сӑмахлӑхӗнчен айкра пулнӑ тейӗпӗр. Вот. Вӑл мана уҫса панӑ ҫав ҫӗнӗ чӑваш поэзийӗн ҫав пек мӗн сассисене, урӑхла янӑракан сассисене пачах. Вот пӗр сӑввинче Иосиф Дмитриев ҫырать: «Каҫар, эп сана ӑнланаймарӑм» тесе, вӗҫӗнче ҫырать Борис Чиндыковран ҫыру илнӗ хыҫҫӑн тесе. Тупсӑмне уҫса параймастӑр-и, Борис Борисович? Тупсӑмне пӗлместӗн те, мӗнле ҫыру? Ну, эпир унпа эп мӗнле паллашнӑччӗ-ши? Пьеса ҫырсан пуль ҫав, ҫатан картана ҫырсан. Паллашнӑччӗ пуль, астумасть эп халь. Вӑл рецензи ҫырнӑ? Ҫук, рецензи ҫырман, ҫук. Эп режиссерсем тупнӑ пуль мана. Атнер Петрович каланӑ-ши ӗнтӗ, астумасть эп халь ӑҫта паллашнине. Тен, вӑл кӑтартса астумасть, чӑннипе калап ӗнтӗ. Ну, вара ун чухне вӗт хальхи пек мӗнсем ҫук, интернетсем ӗнтӗ вара ҫыру ҫӳрет киленӗ ҫавӑн пек ӗнтӗ. Мускавра вӗренеп ун чухне ӗнтӗ. Вӑл ӗнтӗ кунта ун чухне театрта ӗҫлет, ҫамрӑксен театрӗнче пулин те вара ҫыру ҫырсан темӗн те астумасть. Мӗн ҫырнӑ, мӗншӗн ӑнланаймарӑм. Ну, тавлаша, унпа нумай тавлашнӑ ӗнтӗ вӑл. Питӗ ҫавӑн пек тавлашма юратакан ҫынччӗ питӗ. Ну, яланах тавлашуллӑ пулатчӗ унпа калаҫусем. Ну, вӑл хӑй ҫынни мӗнле калать, пӗр вырӑнта. Пӗр вӗҫӗм халиччен мӗн тунине ман аркатса пымалла. Эпӗ унсӑрӑн пултараймастӑп тет. Мӗнле ӑнланмалла ҫак шухӑша? Ну, вӑл ман шутпа ҫемье аталану хӑй пултаруллӑ ҫынсен аталану саккунӗ. Вот малтан ҫырнине вӑл калпӑр сивлесе вот, кайран хӑй аталанса каять те малалла каять, уже вӑл йышӑнмасть ҫав киввине. Ӑна ӑна е таҫта пӑрахмалла, е аркатмалла ӑна, ну, кирлӗ мар. Тата пур ҫемье мӗн, ну, саккун, вот, мӗн, яланах ҫӗнӗ юхӑм, ҫӗнӗ курӑм пуҫлансассӑн вара киввине мӗн таҫта кӑларса пӑрахмалла. Ну, мӗн, футуристсем каланӑ, сбросим Пушкина с парохода современности, тем ҫавӑн евӗрлӗ ӗнтӗ. Ну, кунта вӑл хӑй хӑйне калать вӑл. Ну, ман шутпа, вӑл та мӗн, ну, мӗнле пулма тӑрать вӑл пултарулӑх ҫынсен. Поэзире ун аркатни ман шутпа питӗ ҫын пек курӑнмасть пек. Ун мӗнле вот питӗ ҫамрӑкранах 20 ҫулта мӗнле ҫырнӑ вӑл, кайран та ҫавӑн пекех, ну, аталанса пыни кӑна курӑнать пек ҫав чӑвашлӑх, этемскер аваллӑх ҫав сӗмӗ. Малтанхи сӑввисенчех ун пур, вот пӗрремӗш сӑввисенчех унта вот коммунизм лавӗнче мӗнле унта вӑл калать, ну, тӳрех курӑнать вӗт-ха, ну, сӑмахран, тӑван юрӑ, тӑван тӗнче каҫӗн хумне шӑтарса вирхӗнет ман енне юлашки кӗввине каласла тет. Тӳрех ӗнтӗ унта ҫав. Хӑйӗн сасси ун чухнех тупӑнать пирӗншӗн Иосиф. Поэзире тен театрта вӑл ӗнтӗ, ман шутпа, вот бына ҫав, ман шутпа, театрта он, ну, шӑпи те эпир ӗнтӗ режиссер пек ӗнтӗ, ман шутпа, вот ҫавӑн пек тӗрлӗ сӑлтава пула пуль ӗнтӗ вӑл ҫак чӑваш ҫӗрӗн хӗсӗклӗхне пула та пуль ӗнтӗ, ну, ытла вот туллин уҫӑлса ҫавӑн пек мӗн тӑваймарӗ. Тен, хӑйӗн характерне пула та, мӗншӗн тесессӗн театрта ӗҫлес пулсан режиссер пулса пушшех унта мӗнле калас, унта нумай ҫынпа вӗт-ха ӗҫлен яланах. Унта, наверное, пӑртак вӑрҫмалли те пулать, ҫынсене пӑртак, ну, путсӗр утӑмсем тумалла темесеп, ну, сана, сан еннелле путсӗр утӑмсем тусан, тен, хирӗҫ тӑмалли темсем те пулаҫ пуль. Ну, Иосиф, ман шутпа, ҫав утӑмсене пит туса хӑтланмасӑр хӑйӗн тасалӑхӗпе ҫӳлерех пулса айккинелле пӑрӑнса утнӑ пек туйӑнать, ман шутпа. Вот ҫавӑнпа ман шутпа, театрта вӑл вот мӗн пулайман ӗнтӗ, мӗнле калас-ха? Режиссерӑн вӗт он диктатор, ну, спектакльсене лартнӑ чух ҫавӑн пекех пулнӑ-ха, артистсем каласа параҫҫӗ. Анчах та пурнӑҫра вӑл, вот репетици пӗтсессӗн, вӑл, мӗнле калас, уҫӑ кӑмӑллӑ, ырӑ ҫын, вӑл ун пек пурнӑҫра ҫавӑн пек мӗн туса ҫӳремен вӑл артистсене, ну, мӗнле калас, артистсем те паян кунччен ҫавӑнпа ӑна ырӑпа аса илӗҫ. Вӑл усал сӑмахсем каласа та вӑрҫатчӗ тет репетицире, эс ухмах, темскер тесе ӗнтӗ. Анчах та пӗтет репетици, вӑл, мӗнле калас ӗнтӗ, а пурнӑҫра ҫавна мӗн тӑвайманни пирки ман шутпа, вот, театрта шел пулин те, ун шӑпи, ну, ҫавӑн пек туллин паянхи кун вӑл пулнӑ пулсан, сӑмахран, ун шӑпи режиссер пек пирӗн театр пач тата урӑхла, ну, пуянрах пулатчӗ, урӑхрах вӑл ҫавӑн пек, ну, таҫта, ну, Казахстансенче ӗҫленӗ ӗнтӗ вӑл. Вӑл та ыр пурнӑҫранах мар пулин те, Казахстанри ун ҫав театр пурнӑҫӗ тулӑхлӑ пулнӑ тейӗпӗр. Хӑйӗншӗн те, мӗнле каласан те, анчах та кунта ӗҫленӗ пулсан ҫав ҫулсене вӑл театрпа темле, ну, ман шутпа, вӑл пирӗн театршӑн чылай ытларах усӑ пулнӑ пулӗччӗ, шел пулин те тес пулать. Анчах та ун пек пулайман. Вот вӑл ГИТИС пӗтерсе килет, сӑмахран, диплом спектакльне лартать Вампиловӑн «Пӗчӗк хула камичӗсем» провинциальный анекдот Чӑваш академи драма театрӗнче. Анчах унпа пӗрле лартать Лилиан Хелман американ драматургин «Кӗрхи пахча» текен пьесине хӑй куҫарса акӑлчан ларать. Кӗре кӗрсен те. Ну, кӗре кӗрсен ятпа пулнӑ ӗнтӗ вӑл «Кӗрхи пахча» ятлӑ. Анчах та пӗр-икӗ хутчен лартаҫҫӗ те ҫав спектакльсене. Тек вара репертуартан мӗн тӑваҫҫӗ? И ҫамрӑк ГИТИС пӗтерсе килекен, малтан актера вӗреннӗ Ленинградра, ҫынна ҫамрӑка илмеҫҫӗ театра ӗҫлеме. Тата халь театр. Театр пирки калаҫрӑмӑр та, унӑн Иосифӑн вӗт-ха хӑйӗн театрӗ пулнӑ. Тата вӑл хӑй драматург пек те ӗҫлесе пирӗн темиҫе пьеса ҫырчӗ вӑл. Йӑлтах унӑн пьесисене пӑхсассӑн вӗсем темле ӑрӑмлӑ, магиллӗ театр. Вот мӗнле шутлатӑр? Вӑл хӑй пӗр вырӑнта ҫырать. Ҫын тет, ҫав пурнӑҫа ӑнланми пулсан, ҫав практика тӗлӗшӗнче ӑнланми пулсассӑн маги еннелле сулӑнать тет. Вот ҫав вӑл ҫак япалапа ҫыхӑнман-ши вӑл пурнӑҫ, тен, пӗлместӗп ун пек хам ҫине илес килмест паллах ун пек сӑмахсене. Пурнӑҫа ӑнланманни е пурнӑҫран кайса-и вӑл ҫав магилле театр еннелле кайнӑ-ши мӗнле шутлатӑр? Ну, пӗлмест кунта мана эп халӗ аса илетӗп ҫав Антуан Витес мӗн сӑмахӗсене. Айхин ҫывӑх тусӗ пулнӑ паллӑ Франци режиссерӗ. Вӑл калатчӗ мӗн театра пурнӑҫ кӗртеҫҫӗ поэтсем тесе. Мӗн вот кирлӗ эп юратмастӑп мӗн автор сӑмаха тет. Автор кӑна унта эп юратам драматургический поэт, темскер унта тата ытти те. Вот может вӑл Иосиф там та ӑрмӑлӑх пулни унта, маги пулни да, темскер унта, но ҫапах поэзи сывлӑшне вӑл кӗртме пултарнӑ хӑйӗн хӑй лартнӑ спектакльсенче. Тата вӑл пӗтӗмӗшле Мажупа вӑл театрта ӗҫленӗ май актерсем хушшинче те ҫав пӗрле ӗҫлекен артистсемпе те ҫав, ну, мӗнле калама, вӗсене те поэзи сывлӑшӗпе пуянлатнӑ тейӗпӗр, хавхалантарнӑ тата ытти те. Вот. Мажупа ҫапах та поэзи чунӗ ун яланах пулнӑ. Ун пур ҫам пек мен сыпӑк. Кунта вот ҫак кӗнекен умсӑмахӗ ҫеҫ куна илсе кӑтартап. Унта вӑй, вӑйӗ пирки, вот тата ытти те калать вӑл. Вот интереслӗ шухӑшсем унта. А вот ҫав шухӑшӗ пирки, вӑй вӑйӗ пирки эсир чи калатӑрччӗ, Иосиф Александрович калатчӗ, вӑйпа вӑйӗ пӗр тымартанах пӗр пӗлтерӗшлӗ сӑмахсемех тет. Вӑл калать, вӑл калать, да. Тата ӗнтӗ ун мӑшӑрпа вӑл пурнӑҫра та, пултарулӑхӗнче те вӑл пулнӑ ҫавӑн пек, ну, культурологире калаҫҫӗ, homo ludens вылякан этем. Ҫавӑн пек яланах вӑл мӗнле кавала, ну, вӑл ӗнтӗ выляв пулнӑ ҫӳлти шайра, ҫавӑн пек ахаль шӳтлесе темскер мӗн мар, ҫавӑн пек темскер мӗн пӗлтерӗшлӗ япала пулнӑ. Вот хӑйӗншӗн поэзинче те поэзинче тен урӑхларах. Унта ҫапах та вӑл мӗнле калама юмӑҫ пек, темскер ӑрӑмҫӑ пек. Ӑрӑмҫӑ пек. Вылянӑ ҫукрах пек унта. Ну, а вӑл сӑмах вӑйне ӗненсе, сӑмах вӑйне туйса ӗҫленӗ-ҫке. Ну, вот вара вӑл сӑмах вӑйӗ вӑл вӗт-ха ҫав ӑрӑмлӑх мар-и-ха? Ҫавӑнтан. Ну, ҫавӑнтан, ҫавӑнтан. Апла пулсассӑн эсир каланччӗ пӗр вырӑнта эсир унта унӑн кредо тесе, пурнӑҫри кредо Иосиф Александровичӑн мӗнле пулнӑ-ши? Ну вот вӑл унӑн ятне те панӑ ҫавӑн пек сас кӑлартӑр чӑвашлӑхӑн ҫынлӑхӗ. Вот ҫав ун яланах вӑл темскерле авалхи ҫине таянса, ну ҫав вӑхӑтрах ҫӗннине шыратчӗ вӑл. Вот калӑпӑр, эп астуа 80 ҫулсем вӗҫнелле кунта пирӗн латашсем килсе ҫӳренӗ. Улдис Берзниша тесем те унта вара вӑл тӳрех латыш чӗлхине вӗренме пуҫланӑ. И тӳрех темиҫе сӑвӑ, темиҫе япала, темиҫе хайлав латыш чӗлхинчен тӳрех куҫарнӑ. Ҫав Лилиан Хелман мӗн пьесине вӑл каллех акӑлчан чӗлхине куҫарнӑ тӳрех. Кайран шведсемпе ҫыхӑну пуҫланӑ 95 ҫултан та Бельман тӑванлӑхӗ тата ыттисем те вара унта вӑл швед чӗлхине вӗренме пуҫланӑ. Вот я хам чӗлхеҫӗ пулнӑ май, ҫапах та ун пек мӗн хӑвӑрт калпӑр чӗлхине илме пултараймастӑп. Вӑл питӗ хӑвӑрт мӗн куҫарма кирлӗ калӑп, пӗр япалана лартма кирлӗ. Вот вӑл вӗренме тытӑнать вӑл ҫав чӗлхене. Ил просто килӗшсе кайнӑ мӗн ҫав мӗн пӗр-пӗр автор тейпӗр сӑвӑҫ унта. Вот. Вӑл питӗ хӑйне евӗрлӗ пулнӑ. Вӑл енӗпе те куҫару мӗнпе вӑл палӑрнӑ. Юлашки ытларах ун чухне ҫав унӑн ҫывӑх тусӗ пулнӑ, ну, пур та вӑл Михаил Нюдаль. Вот вӑл пулӑшнипе швед чӗлхине вӗренме пуҫланӑ, куҫарма пуҫланӑ. Кристиан Лунберг питӗ лайӑх мӗн поэмине куҫарнӑ чӑвашла, ну, тата ытти унӑн романне те яртӑн, романне тата ыттисене те. Вот сейчас ҫӗннине вӑл мӗн ӑҫта ҫӗнӗлӗх е урӑхларах курӑм калпӑр чӑвашлипе. Вот хӑй пӗр вӑхӑтрах ҫав чӑваш аваллӑхӑн юрӑҫи тепӗртен. Чӑваш аваллӑхӗн юрӑҫи, хӳтӗлевҫи, унта вӑл мӗн православи мӗн священниксемпе тавлашусем пулнӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Вӗсемпе мӗн тавлашса чӑн чӑваш тенӗ, православи тенӗ тата ну, ман шутпа хӑй евӗрлӗ пулнӑ калаҫусем. Вот. Но ҫав аваллӑхне туйса чунпа ҫав вӑхӑтра ҫӗннине те вӑл питӗ йышӑнатчӗ. Хӑвӑрт. йышӑнать. Тӳрех пултарулӑх ӗҫӗпе ҫыхӑнтарнӑ, ну, куҫарнӑ. Кунта Атнер Петровичӑн вот куҫарусем пирки каланине ман ҫакна хушса калас килет. Иосифпа хӑйӗнпе калаҫнинчен ӗнтӗ. Ну, эпир унпа ҫак кӗнекепе ӗҫленӗ чух пирӗн калаҫу тухрӗ калап, ҫав латыш поэзине куҫарнӑ пирки ӗнтӗ ҫав кунта латышсем килсе ҫырнӑ чух вӑл тӳрех чӗлхе вӗренме пуҫларӗ те вӑл унта 2 е 3 ҫул кайрӗ кӗркуннесерен ҫав сентябрь уйӑхӗнчеччӗ унта вӗсен Райнис поэзи кунӗсем иртетчӗҫ ӗнтӗ ҫав Латвире. Вӑл унта кайса ҫӳрерӗ Иосиф ӗнтӗ вара. Ҫав вӑхӑталлах Куҫак Иосифӑн хӑйӗн поэзийӗпе те ҫыхӑннӑ аваллӑх, чӑвашлӑх темскер, вот латышсен ҫавӑн пек поэчӗ пур, Иманс Зиедонис текенскер. Унӑн дайнӑсем ҫавӑн пек питӗ паллӑ. Ну, дайнӑсем вӗсем ӗнтӗ тӑват йӗркеллӗ Тӑват йӗркеллӗ. Тӑват йӗркеллӗ вӗсем. Халӑх юррисем. Халӑх юррисем вӗсем. Ну, поэт ҫырнӑ мӗнӗнсем ӗнтӗ. Вот ҫавсене вӑл питӗ нумай куҫарчӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Таҫта журналта, хаҫатра пӗр-икӗ мӗне тухрӗ те пуль, анчах та вӗсем тухман. Вот Иосифпа ҫак кӗнекепе ӗҫленӗ чух калаҫрӑмӑр, сан тепе Иосиф ҫакна пуҫтарса кӑлармалла, вот мӗнле лайӑх кӗнеке пулмалла. Вӑл питӗ савӑнса йышӑннӑччӗ ҫав шухӑша. Ну, тен, алҫырӑвӗсене тупса пӗтерсен, йӗркене кӗртсен, ҫав Зиедонисӑн тайнисене чӑвашла Иосиф куҫарнине, тен, пичетлеме май килӗ. Пӗр кӗнеке тума. Ну, хӑҫан та пулин, пит хӑҫан тӑсса ямасан лайӑхчӗ-ха ӗнтӗ. Тата тепӗр япала пирки вӑл кӑна та аса илсех калам-ха, ҫак вӑл вӗрентекен пулнипе вӑл чӑваш чӗлхи урокӗсем ертсе пырать час тӑватӑр пулсан. «Молодой коммунист» хаҫатра вырӑссене, ытти халӑх ҫыннисене чӑвашла вӗрентессишӗн ку питӗ ҫавӑн пек мӗнсем тӑватчӗ. Хӑйӗн меслечӗсемпе тен ҫав хӑй чӗлхесем ҫӑмӑл вӗреннипе вот Атнер Петрович калать, вӑл вӗренетчӗ те ҫавӑн пек калаҫу темле мелӗсемпе чун урокӗсем те леш грамматика темскерӗнчен мар, вара вӑл «Молодой коммунистра» ирсерен радиора ертсе пыратчӗ тӳрӗ эфирта вот ҫав перестройка вӑхӑтӗнче маларах та пуҫланчӗ вӑл ҫав япала астумас эп халь ӗнтӗ. Тата мана калать, ку кӗнекепе ӗҫленӗ чух ку кӗнеки тарама-ха тет, ман тет компьютерта тет, кунта чӑваш чӗлхин учебникӗ тет, вырӑсла пур тет, ҫавна кӑлармаллаччӗ тет. Тавах сире пирӗн пата килсе ҫак кӗнеке пирки каласа панӑшӑн аса илтеретӗп. Сире, хисеплӗ куракансем, эпир паян Иосиф Дмитриев Трерӑн «40 чалӑш хӗрлӗ ту» кӗнеки пирки паллӑ чӑваш ҫыравҫи Борис Чиндыковпа тата паллӑ чӑваш тӗпчевҫипе Атнер Петрович Хусанкайпа калаҫрӑмӑр. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Тепре тӗл пуличчен.